Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, nama saya Anissa Zaki Suraya dari kelas 2 Ibnu Al-Nafis. Saya akan mempresentasikan dongeng fabel. Judul dongeng fabelnya adalah Kucing Mempunyai Sifat Sabar. Simak dan dengarkan baik-baik ya teman-teman. Kucing mempunyai sifat sabar dan ramah. Katy si anak kucing dan Bira si anak kelinci. Mereka adalah sahabat sejati yang selalu bersama-sama dan saling menyayangi. Pada suatu hari mereka merencanakan untuk berkemah di gunung yang dekat dengan air terjun. Sebelum berangkat, mereka menyiapkan perbekalan dan barang-barang yang akan dibawa untuk berkemah. Barang-barang yang akan dibawa untuk berkemah adalah makanan, minuman, kompor kecil, tikar, baju renang, kacamata renang, topi, baju ganti, dan tenda. Pada saat itu, Katy sudah siap untuk berkemah. Setelah itu, Katy pergi ke rumah Bira untuk mempersiapkan barang-barang yang dibutuhkan. Bira, kata Katy setelah sampai di rumah Bira. Sebentar Katy, aku sedang mempersiapkan uangnya untuk kita beli makanan dan minuman, kata Bira. Setelah semua barang sudah terkumpul, kedua sahabat tersebut berangkat berkemah dengan riang gembira. Sesampainya di tempat mereka berkemah, mereka langsung mempersiapkan semuanya. Katy berkata, "Bira, tolong carikan kayu bakar untuk kita masak makanan buat nanti. Saya akan mendirikan tendanya." Setelah tenda berdiri, mereka makan malam bersama di depan tenda. Setelah mereka makan malam, lalu mereka merapikan bekas makan mereka. Lalu mereka tidur. Keesokan harinya, mereka bersiap untuk pulang dan merapikan semua barang-barangnya. Itulah cerita dongeng fabel dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.